un auto. Ahí en la boca y ponte a chupar ahí. Chupa, chupa, hijo de la puta. Puta caca. Hola, buenos días. Me desaparezco. ¡No mames otra vez! Oye, la gallina, ¿para qué cruzó la calle? ¿Para pelearse un gato? ¡Ya va a llover, Verónica! ¿Y tuvieron el ¿Qué les dijo? ¡Es el señor oficial! ¡Señor oficial! ¡Eres el tipo que gime cuando se limpia el